בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן רס"ד, דיני הפתילה והשמן ובו י' סעיפים, דאס הייסט וואס א סארט פתילה צו נוצן וואס א סארט שמן, זאגט דער מחבר, דאס איז די ערשטע משנה אין די צווייטע פרק אין שבת במה מדליקין, אז די פתילה וואס מען נוצט, די קנויטלעך זאל זיין א זאך וואס קען געשמאק און גוט ברענען, אז ס'זאל נישט מהבהב זיין, דאס הייסט אז ס'זאל נישט טאנצן, ס'זאל זיין גוט געברענט, מ'וועט שוין זען די סיבה, זאגט דער מחבר, אין עושין פתילה לנר של שבת, מען זאל מאכן, מען זאל זיכער מאכן אז אלע פתילות לצורך שבת, בין נר שעל השולחן, בין כל נר שמדליק בבית, דאס הייסט אז די עיקר איז דאך די נרות זאלן זיין ביי די טיש מען זאל עסן לאור הנר, און חוץ פון דעם דארף אויך זיין ארום די שטוב אז ס'זאל זיין ליכטיג כדי שלא יכשל בעץ ואבן, איז ביידע פון זיי קען מען נישט מאכן מדבר שהאור אינו נאחז בו אלא נצרך סביביו. א זאך, אזא סארט פתילה, וואס די פייער איז נישט מצליח צו ווערן גוט אנגעכאפט, נאר ס'טאנצט ארום דעם פתילה אזוי, והשלהבת קופצת, און צוליב דעם איז די פלאם פון דעם פייער איז נישט געזונט אנגעכאפט אויף דעם פתילה, און וואס זענען די דוגמאות צו וואס מ'זאל נישט נוצן, כגון צמר, וואל, ושער, הארלעך וכיוצא בהם, אלא מ'דארף עס זען צו מאכן מדבר שהאור נתלה בו, דאס הייסט א זאך וואס די פייער כאפט זיך גוט אן אין דעם. וואס איז די דוגמאות צו דעם, כגון פשתה נפוצה, דאס הייסט פשתן, פלאקס וואס מען האט עס גוט אויסגעקעמט במסרקה של ברזל, קומט אויס אז ס'איז א גלאטע זאך, ובגד שש, א בגד וואס איז געמאכט פון פשתן, וצמר גפן, וואס מיר רופן היינט צמר גפן, וקנבוס וכיוצא בהם. די זאכן זענען דוגמאות וואס ווערט דערמאנט אין די משנה אין מסכת שבת, אז אויף זיי קען מען אנצינדן און מען קען מאכן פתילות פון אזעלכע זאכן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', וואס איז די סיבה וואס איז דא א פראבלעם, הטעם בפסול פתילות ושמנים שאין מאירין יפה, די פראבלעם איז ווייל ס'באלייכט נישט גוט, וחיישינן שמא יטה הכלי, מיר האבן מורא אז דער מענטש וועט גיין און אביסעלע בייגן דעם כלי, פארוואס? ווייל דער מענטש וויל אז ס'זאל ברענען בעסער, ער פרובירט מיט דעם בייגן שיבוא השמן שבתוכה אל הפתילה, אז די שמן זאל קענען אנקומען צו די פתילה כדי שידלק יפה, און די פראבלעם איז אז ער איז עובר וחייב משום מבעיר ווייל א מענטש וואס איז מקרב די שמן צו די פתילה איז ער מקרב דעם אש אז ס'זאל זיין ברענען בעסער, דאס איז א תולדה דאס איז פון מבעיר, קען גאר זיין די אב, דאס הייסט מבעיר זיין, מאכן א פייער, מוסיף זיין אין דעם פייער. יא דער טעם שטייט נישט בפירוש אין די גמרא, רש"י ברענגט דאס אין איין ווארט ויטה, רש"י דארטן במה מדליקין, און ירושלמי שטייט עס קלארער אז מיר האבן א פראבלעם אז ער וועט זיך ארבעטן מיט די פתילה, בקיצור ער וועט עובר זיין אויף א מלאכה פון שבת, דאס איז די פראבלעם. די רמב"ם באמת טאקע לערנט אנדערש, אז די פראבלעם פון דעם איז אז דער מענטש וועט נישט הנאה האבן פון דעם ליכט, און באופן וואס ער וועט ארויסגיין, דאס הייסט ער וועט נישט קענען הנאה האבן פון די ליכט און ס'איז א פראבלעם אין דעם עונג שבת אז ס'איז נישט קיין גוטע פייער. און די פרי מגדים אנהייב דעם סימן מאכט אפאר נפקא מינה'ס, דאס הייסט לאמיר זאגן אז ער איז אין א פלאץ וואס איז נישט דא קיין חשש שמא יטה, דאס הייסט אז ער איז אין אזא סארט פלאץ וואס ער קען נישט אנקומען צו דעם, און נאך אסאך נפקא מינה'ס, און משנה ברורה ברענגט נאר דער טעם אז א חשש וואס דער מענטש וועט אנקומען צו חילול שבת. קנבוס איז געזאגט געווארן אין די מחבר אלס א דוגמא פון די זאכן וואס איז יא בסדר, אבער אליהו רבה כתב דנכון להחמיר לכתחילה בקנבוס אם אפשר באחר, ס'איז בעסער אז ער זאל נישט נוצן דער סארט זאך, וויבאלד ס'איז באמת א גרויסע מחלוקת, ס'איז דא ראשונים וואס זיי האלטן אז מ'קען נישט אנצינדן מיט דעם, און ס'איז געבויט אויף א משנה דארט אין מסכת שבת, דארטן שטייט כל היוצא מן העץ אין מדליקין בו, נאר פשתן, און ס'איז דא א שאלה צו קנבוס איז א יוצא מן העץ, וואס איז מגדיר א זאך אז ס'הייסט עץ, אז ס'וואקסט נאכאמאל ווען מ'פלאנצט עס איין, על כל פנים, קנבוס איז א ויכוח צו דער איז אסור צו מותר, איז הגם אז דער מחבר האט געזאגט אז מ'קען, האט דער משנה ברורה געברענגט פון אליהו רבה נכון להחמיר מ'זאל נישט נוצן דער זאך. איז דאס איז געווען דער ערשטער יסוד אז מ'דארף נוצן פתילות פון די רשימה פון זאכן וואס דער אור כאפט זיך גוט אן אויף דעם און נישט דא קיין חשש ער וועט מחלל שבת זיין. זאגט דער רמ"א הגה ואם הדליק בדברים האסורים אסור להשתמש לאורו. דאס איז דער מחבר האט געזאגט לכתחילה זאל ער עס נישט נוצן, זאגט דער רמ"א בשם תשובת הרשב"א אז אויב מען האט עס יא געטון טאר מען עס נישט נוצן, דאס הייסט דו דארפסט אוועק גיין און זיך נישט משתמש זיין מיט דיינע אלע צרכים לאורו פון דעם פייער. וואס איז די סיבה? זייער א פשוטע סיבה, עס איז נישט קיין קנס, נאר מען קען עס זען זייער שטארק אין די ביאור הלכה, דיבור המתחיל אסור להשתמש, א תשובת הרשב"א זאגט וואס איז די טעם וואס מ'האט גע'אסר'ט צו אנצינדן אזעלכע סארטן זאכן שמא יטה, איז אויב אזוי אויב דו גייסט זיך משתמש זיין לאור פון די נר איז דאך אוודאי דא די פראבלעם פון שמא יטה, ס'איז א מציאות, איז אויב אזוי איז מען פשוט ממשיך די איסור אז ער זאל נישט נוצן די ער זאל נישט נוצן די אור די ליכטיגקייט ווייל איך האב מורא אז ער וועט מחלל שבת זיין און בייגן די כלי אז די שמן זאל גרינגער און שנעלער אנקומען צו די פתילה. די משנה ברורה אויף די הלכה, סעיף קטן ג', אז אויב א מענטש האט אנגעצונדן בדברים האסורים, בין פסול פסילות ובין שמנים, דאס הייסט, דא האט מען גערעדט בעיקר וועגן די פסילות, אבער ס'איז דא אויך א גאנצע רשימה פון שמן וואס מען קען נישט נוצן, שפעטער אין דעם סימן, און די תשובת הרשב"א רעדט וועגן ביידע. יעדע זאך וואס מען אסר'ט און די פראבלעם איז ווייל ס'ברענט נישט גוט, איז א פראבלעם אפילו דאס איז גענוצט, בדיעבד זאלסטו זיך נישט משתמש זיין לאורו. אסור להשתמש דאס איז סעיף קטן ד', איז די משנה ברורה זאגט א מורא'דיגע יסוד, ס'איז דא לכאורה א קשיא, אז מיר ווייסן אז איינע פון די הלכות אין הלכות שבת איז אז ווען א מענטש צינדט ליכטעלעך טאר מען נישט נעמען א ספר און מעיין זיין ביי די ליכט, ווייל ברגע וואס דו קוקסט ממש אזוי ביי די ליכט, דו נוצט די ליכט צו מעיין זיין, האב איך א חשש שמא יטה, און דאס איז די באוואוסטע גמרא, און די גמרא זאגט אז מען זאל זיך נישט איינרעדן אז מען קען זיך קריגן מיט די חכמים'ס תקנות, אז ס'איז געווען פון די גאר גאר גרויסע וואס האבן געזאגט אני אקרא ולא אטה, איך וועל ליינען און איך וועל נישט אנקומען, און למעשה איז דאס יא געקומען צו א מכשול. דאס הייסט אז מען טאר נישט נוצן א יעדע כשר'ע ליכט, טארסט זיך נישט אוועקשטעלן און מעיין זיין אין א ספר לאור הנר. פרעגט זיך א שאלה, איז אויב אזוי וואס איז די חידוש אין דער תשובת הרשב"א? אויב מ'האט מדליק געווען בדברים האסורים אסור להשתמש לאורו, לכאורה טאר מען זיך נישט משתמש זיין לאורו פון קיין שום ליכט, אפילו ליכט וואס איז מותר. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ד', אפילו תשמיש שאינו צריך עיון, דאס מיינט אז מען דארף זיך נישט דערנענטערן צו די נר כדי צו עס נוצן, דאס הייסט, נישט אז ער קוקט עפעס אין א ספר, נאר ער גייט דו קענסט שטיין ווייט, א ספר וואס דו האסט שוין געלערנט אין דעם און דו קענסט דאס, אדער יעדע סארט זאך, סתם אזוי דו נוצט דעם צימער. דאס מעג מען ביי פשוט'ע ליכט, ווייל כ'האב נישט קיין מורא אז ער וועט מטה זיין, ווייל ס'פאדערט זיך נישט אז ער זאל שטארק מעיין זיין, און סתם זיך משתמש זיין איז ער מצליח אפילו ווען ער שטייט ווייט, ס'איז נישט דא קיין צורך ער זאל שטיין לעבן דעם ליכט און מעיין זיין. איז ביי דברים האסורים טאר מען זיך נישט משתמש זיין אפילו זאכן שאינו צריך עיון. פארוואס? ווייל דא האב איך א חשש שמא יטה, איך האב א חשש ער וועט אנקומען צו מטה זיין ווייל ס'ברענט נישט גוט, דאס הייסט אלעמאל איז רעדט מען וועגן גוטע פייערס וואס זיי ברענען גוט, אבער דער שימוש וואס ער וויל נוצן פון די ליכט איז אזא סארט שימוש וואס מען דארף עיון, און אזא סארט זאך וואס מען דארף האבן שטארקע עיון, איז אזא סארט זאך האב איך א חשש ער וועט מטה זיין אפילו ס'ברענט גוט, דא איז אבער די חשש א אנדערע. דא האב איך א פראבלעם אז ס'ברענט נישט גוט, אויב ס'ברענט נישט גוט איז אפילו ווען דו שטייסט ווייט האב איך מורא דו וועסט זיך דערנענטערן צו די ליכט, דו וועסט מטה זיין. און דאס פירט אויס די משנה ברורה דאילו בדבר שצריך עיון אסור לעשות בשבת לאור הנר אפילו בנר יפה כבסימן ער"ה. און דאס איז איין חילוק צווישן זיך משתמש זיין לאור ביי ליכט וואס איז בסדר ס'ברענט גוט, און ליכט וואס ס'ברענט נישט גוט. די ט"ז ברענגט נאך א חילוק. הט"ז לקמן בסימן תרע"ג כתב, דמענינינו, אפילו ויש אחר אמו שרואה אותו אפילו הכי אסור. דאס הייסט, אז ביי פשוט'ע ליכט איז די הלכה אז אויב ס'איז דא א שומר, איינער שטייט דארטן און ער קען דיר דערמאנען זאלסט נישט מטה זיין, מעג מען יא זיך משתמש זיין לאור הנר אפילו בדבר שצריך עיון. פארוואס? ווייל ס'איז דא א שומר. זאגט דער ט"ז, אבער אויב ס'ברענט א ליכט וואס ברענט נישט גוט, סימן רס"ד, ס'איז נישט קיין גוטע פתילה, איז אפילו ווען דו האסט א שומר וועט נישט העלפן, פארוואס? דאי אפשר ליזהר שלא יטה. וואס איז די חילוק? איז דא א זייער א שיינע חילוק וואס שטייט אין גינת ורדים, אז ווען דו רעדסט וועגן א ליכט וואס ברענט זייער גוט, אבער דער מענטש איז משתמש לאורו און ער איז מעיין, דעמאלטס איז די חשש אז אפשר אינמיטן וועט ער פארגעסן אז ס'איז שבת און ער וועט מטה זיין. דאס הייסט אזוי, ווען א מענטש לערנט א ספר און ס'איז דא דארטן א פתילה וואס ברענט זייער זייער גוט, ער האט נישט קיין סיבה אז ער זאל גיין און ער זאל עס מטה זיין ער זאל עס בייגן, דאס ער קען זיין אז ער כאפט זיך נישט, מצות אנשים מלומדה'דיג, ער לערנט אין א ספר, ער גיבט א בייג איין דעם ספר, ער גיבט א בייג איין דעם ליכט. איז דעמאלטס העלפט א שומר, דער שומר דארף א גאנצע צייט קוקן און זען ס'זאל נישט געשען יענע מינוט פון שכחה. זאגט די גינת ורדים, אבער אויב דו האסט א ליכט וואס ברענט בכלל נישט בסדר, איז דעמאלטס יעדע סעקונדע איז דא א גרעסערע חשש אז א מענטש וועט עס גיין און און איינבייגן ווייל ס'גייט אים נישט גוט, ער קען נישט לערנען א גאנצע צייט. איז זיין רעיון איז, דאס הייסט די הייליגע ספר די גינת ורדים זאגט אזוי, דו קענסט זיין א שומר ביי א מצב וואס איז בעצם בסדר גמור, און ס'איז דא א חשש אפשר האט ער פארגעסן, אבער ווען ס'איז דיין ווען ס'איז א מצב וואס יעדע סעקונדע איז שווער צו קוקן, איז די שמירה דארף זיין תדיר אז זיינע אויגן זאל זיך קיינמאל נישט רוקן, וויבאלד אז ס'איז דא א סיבה יענער זאל בייגן ווייל ער קען נישט גוט לערנען. זאגט ער מען קען נישט מען קען נישט אכטונג געבן אזוי, ס'איז נישט קיין גוטע שמירה פשוט, ווייל אפילו דו שטעלסט יא אוועק א שומר, א שומר האט נישט בכח נישט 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 צו מסיח דעת זיין פאר א סעקונדע. דאס איז דער שפאלט, קומט אויס דער סעיף קטן סעיף קטן ד' שטייט צוויי חילוקים צווישן זיך משתמש זיין בדיעבד מיט א ליכט, ביי דברים המותרים. איז די הלכה איז אז מען מעג זיך משתמש זיין לעורו, נאר א זאך וואס איז צריך עיון טאר מען נישט, און אפילו דעמאלטס העלפט א שומר. אבער בדברים האסורים טאר מען נישט משתמש זיין אפילו זאכן שאינן צריכין עיון, און א שומר העלפט נישט. זאגט דער רמ"א נאך א הלכה, א אנדערע הלכה, ויש אומרים, דאם יש נר אחד מדברים המותרים, מותר להשתמש לאור האחרים. אויב ס'איז דא א אנדערע ליכט וואס איז יא א גוטע פתילה, יא גוטע שמן, ס'ברענט געוואלדיג, איז דא א הלכה אז יעצט מעג מען זיך שוין באנוצן מיט די גאנצע ליכט דא, ווייל די נר וואס איז מותר גיט דיר א היתר פאר אלע ליכט. וכן דבר שאפשר בלא נר מותר לעשות אפילו אצל נרות האחרים, נאך א הלכה צו די זעלבע הגהות מרדכי וואס ברענגט ביידע הלכות דא, אז אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט אז ס'איז דא א היתר אויב דו האסט א נר וואס ברענט באופן המותר, איז די זעלבע זאך, לאמיר זאגן דו ווילסט באנוצן א זאך וואס מ'דארף בכלל נישט קיין נר. מעגסטו זיך באנוצן דער זאך אפילו לעבן די נרות וואס מען טאר נישט מדליק זיין מיט זיי, ווייל כ'האב נישט קיין חשש שמא יטה, ווייל ער דארף נישט בכלל קיין נר. פירט אויס די רמ"א, ולצורך שבת, דעמאלטס קען מען זיך אפילו פארלאזן אויף די דעות להקל בדיעבד, אז ער קען זיך פארלאזן. אז דאס הייסט מען קען זיך פארלאזען אויף זיי, אז ס'הייסט הגם אז עס איז מותר לכתחילה, זאל מען זיך פארלאזן נאר בדיעבד לצורך שבת, ס'הייסט ס'איז דא אזא יש אומרים, דער רמ"א וויל זיך נישט פארלאזן אויף די יש אומרים אינגאנצן, אז דבר שאפשר בלא נר, און אויב ס'איז דא א נר אחר זאל מען זיך ממש משתמש זיין לכתחילה, זאגט ער לצורך שבת וואלט איך זיך פארלאזט אויף די צוויי יש אומרים'ס, דאס הייסט אם יש נר אחר מדברים המותרים, און זיך צו משתמש זיין אזא סארט זאך וואס איך קען בעצם אן א נר אויך. אבער לכתחילה זאל מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם היתר. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ה. דאס איז משנה ברורה אויף די לעצטע צוויי הלכות וואס גייט אזוי צוזאמען די הגהות מרדכי, אז די ערשטע פון די צוויי דוגמאות איז געווען אז ס'איז דא דא נרות האסורים און ס'איז דא דא נר אחד מדברים המותרים, און מ'מעג זיך באנוצן די יעצט אפילו ביי די נרות האסורים, אלץ ווערט מותר. איז דא א גרויסע מחלוקת אחרונים, וואס איז די סיבה ווען ווען ס'איז דא א נר אחד מדבר המותרים מעג מען זיך צוליב דעם משתמש זיין לאור האחרים? איין גאנג איז ווייל למעשה איז די נר וואס איז אסור נאר מוסיף אור, אבער בעצם האב איך הנאה פון דעם נר המותר. ס'איז דא א נר המותר דא, ס'איז נאר דערנאך. דאס איז איין גאנג. דאס הייסט אז די הנאה הייסט נישט קיין שטארקע הנאה פון די נרות האסורים, ווייל ס'איז דאך דא אויך נרות המותרים, קומט אויס אז די עיקר ליכט וואס האט משנה געווען אז די מצב איז נישט חושך נאר די מצב איז אור, איז גאר א נר המותר. אבער ס'איז דא נאך א גאנג, די גאנג גייט אנדערש, מער מיקל. און וואס דער מגן אברהם לערנט די צווייטע גאנג וואס מען גייט יעצט לערנען, אז די סיבה פארוואס איך מעג נוצן א נר וואס איז אסור, ווען איך האב אויך נרות המותרים, ווייל די נרות המותרים דערמאנען מיר, און ס'איז אזוי ווי איך האב א היכר, איך האב א דערמאנונג אז ס'איז שבת קודש. וואס איז די גאנצע פראבלעם פון נרות האסורים? אפשר וועל איך מתיר זיין, אפשר וועל איך מחלל שבת זיין. איך האב נישט קיין חשש איך וועל מחלל שבת זיין, ווייל ס'איז דא ערגעץ וואו א ליכט, וואס די ליכט איז א נר המותר און ער דערמאנט מיר אז ס'איז שבת. וואס איז די נפקא מינה צווישן די צוויי טעמים? וואס וועט זיין די הלכה אויב די נרות המותרים זענען אין א אנדערע צימער אינגאנצן? לויט די מגן אברהם איז אויך איז גוט אפילו אזא סארט מצב, פארוואס? ווייל סוף כל סוף האב איך אנגעצונדן נאך נרות וואס ברענען גוט, און דאס דערמאנט מיך אפילו עס איז אין א אנדערע צימער. אבער לויט די ערשטע גאנג, אז די גאנצע היתר איז נאר געבויט ווייל איך נוץ בעצם די נר המותר, און די נר האסור איז נאר מוסיף נאך אור, איז דאס קען נישט ארבעטן אויב ס'איז א אנדערע צימער, ווייל אין א אנדערע צימער נוצט ער נאר די אור פון די נר האסור. דאס זאגט די משנה ברורה דא סעיף קטן ה. די רמ"א ברענגט פון די הגהות מרדכי אז אויב ס'איז דא נר אחד מדברים המותרים מותר להשתמש לאור האחרים, זאגט די משנה ברורה אפילו הנרות עומדות בחדר אחר, דכיוון שיש במקום אחד נר כשר, יזכור וועט ער געדענקען ולא יטה גם במקומות אחרים, כן פירש במגן אברהם. אבער באליהו רבה כתב שכוונת הרמ"א היינו דווקא באותו חדר עצמו. דאס איז די צוויי שיטות אליהו רבה און מגן אברהם. זאגט ער אז למעשה ועיין בביאור הגר"א בדיבור המתחיל ויש אומרים דאם, אין דער דיבור המתחיל האט די ביאור הגר"א געברענגט אז ער איז מדמה ענינינו לנר חנוכה להיש אומרים הזה, דאס הייסט די רמ"א די גר"א איז מרחיב דער הגהות מרדכי. און ער שרייבט אז וואס איז די מקור פון דער מרדכי וואס דער רמ"א ברענגט אז אויב ס'איז דא נרות המותרים מעג מען זיך אויך משתמש זיין ביי די נרות האסורים, זאגט ער נר חנוכה איז די מקור. און מ'וועט שוין אויסרעדן, אבער ערשט לאמיר אויספירן דער משנה ברורה, איז זאגט דער משנה ברורה, אז דו קוקסט אין ווי הגר"א וואס ער ברענגט די מקור פון נרות חנוכה, ושמע לו אינו מותר להשתמש בנר חנוכה, כי אם כשהנר כשר עומד אצלם לא בחדר אחר, זעט מען דא א רעדט מפרש כאליהו רבה. וכן בספר קרבן נתנאל מחמיר כשעומד בחדר אחר, דאס הייסט דא איז דא א חידוש פון די חפץ חיים. די משנה ברורה האט געברענגט די ערשטע זאך אז מגן אברהם האלט אזוי אליהו רבה האלט אזוי. יעצט אלע ווייסן ווי ארבעט ביאור הגר"א, ביאור הגר"א איז בעצם פיצעלע מראה מקומות וואו ער שרייבט די מקורות פון זאכן, ער ברענגט עיין מסכת בבא קמא דף ס"ב, דאס הייסט ער ווייזט די ווייזט די די מקור פון זאכן, אסאך דאס ביאור הגר"א לייגט אסאך צו אבער פון די אלע מראה מקומות זעט מען געוואלדיגע חידושים, זאגט די משנה ברורה אזוי, איך קוק אין די ביאור הגר"א און אין ביאור הגר"א שטייט א שיינע מקור פאר די הגהות מרדכי, חפץ חיים זאגט און איך גיי צוליב דעם וויסן וואס די גר"א האט געלערנט כלפי די מחלוקת מגן אברהם מיט אליהו רבה, זאגט ער אזוי, אין מסכת שבת שטייט אז פתילות ושמנים וואס מען טאר נישט אנצינדן על כבוד שבת, אבער אויף נר חנוכה קען איך עס נוצן. דאס איז די סיבה וואס אין במה מדליקין קומט אריין די אלע סוגיות אין חנוכה, מאי חנוכה, תנו רבנן, יוונים זענען אריינגעקומען, ווייל מען רעדט דארטן וועגן די פתילות ושמנים, חנוכה, עס הייסט שבת טאר מען עס נישט נוצן ווייל ס'איז דא א חשש שמא יטה, אבער חנוכה קען איך עס נוצן געזונטערהייט, וואס איז די סיבה? ווייל וויבאלד אז נר חנוכה, די חידוש פון די גמרא איז שטערקער, א מינוט, די חידוש פון די גמרא איז אז אפילו חנוכה קומט אויס שבת, ס'איז שבת קודש, מעג איך נוצן פאר די חנוכה ליכט אזעלכע סארט פתילות? איי אויב ס'איז אויך שבת יעצט, ס'איז שבת חנוכה, איז פארוואס מעג איך נוצן אזעלכע פתילות פאר די חנוכה ליכט? אפשר וועט ער מתיר זיין די חנוכה ליכט? זאגט די גמרא, נר, נר חנוכה איז דאך אסור להשתמש לאורו סתם אזוי, האב איך נישט קיין חשש שמא יטה, ווייל כ'טאר בכלל נישט נוצן די ליכט. יעצט די גמרא זאגט ווייטער מסכת שבת, אמר רבא, נר חנוכה דארף מען אלעמאל צולייגן נאך א ליכט, כדי איך זאל קענען יא משתמש זיין לאורו, אלע ווייסן פון די הלכה אפילו קינדער, א שמש, פארוואס צינדט מען אן א שמש, ווייל ס'שטייט אין מסכת שבת, אז ס'איז דא אזא חמור'דיגע זאך אז מ'זאל זיך נישט משתמש זיין לנרות חנוכה, פארוואס? ווייל ס'איז א ביזוי מצוה. מען זאל נישט נהנה זיין פון דעם אסור להשתמש בהן אלא לאורותיהן בלבד, לייג צו א שמש, אזוי וועסטו יא קענען משתמש זיין לאורו. איז די די גר"א זאגט אזוי, איין מינוט, אויב מען ביים סוף לייגט מען דאך אלעמאל א שמש, און צוליב דעם שמש מעג מען זיך משתמש זיין לאורו פון די נרות חנוכה, ווייל כ'האב דא א שמש, איז איין מינוט איך כאפ נישט, איז אויב אזוי וועגן פארוואס מעג מען שבת חנוכה נוצן פתילות וואס ס'ברענט נישט גוט די ליכט, היינטיגע צייטן אז ס'איז דא א שמש מעג איך דאך יא הנאה האבן פון די ליכט פון די נר חנוכה, ווייל ס'איז דאך דא דארטן א נר וואס איז א שמש, און צוליב דעם מעג מען זיך משתמש זיין די גאנצע אור. און דא דא א חשש פון שמא יטה, מוז זיין אז ווייל ס'איז דא א נר כשר בצידו, בין איך זיך בכלל נישט חושש שמא יטה, וויבאלד אז דאס איז א, וויבאלד אז ער איז לעבן דעם, קומט אויס אז די די עיקר האב איך הנאה אזוי ווי די עיקר חילוק איז דאס וואס איז דא א כשר, די כשר'ע נר, דער שמש וואס איז געמאכט פון גוטע פתילות, דער זאך האט משנה געווען די מצב פון חושך צו אור, די איבעריגע איז נאר מוסיף באור. ווען ס'איז דא א נר כשר מעג איך שוין הנאה האבן פון אלע. דאס הייסט, די גר"א לערנט פון וואו בכלל די מקור ווייל ס'איז דא א כשר'ע, איז יעצט מעג איך שוין הנאה האבן פון אלע. לאז אפ צו די טעם פון די מרדכי איז ווייל ס'איז א היכר, אדער די טעם פון די מרדכי איז וויבאלד אז די ס'איז דא דא א נר נר המותר, איז אויב אזוי איך רעכן אז מ'האט נאר הנאה פון די נר המותר, דאס איז שוין סיבות, וואס איז אבער די מקור? ווער זאגט אז אויב ס'איז דא אסור מיט מותר מעג איך הנאה האבן פון ביידע? זאגט ער די מקור איז פון נרות חנוכה די גמרא, ווייל די גמרא שטייט ביי נרות חנוכה אז ברגע וואס איך האב דארטן א שמש מעג איך זיך מעג איך הנאה האבן פון פון די גאנצע. פארוואס מעג איך הנאה האבן פון די גאנצע? לכאורה איך וועל חושש זיין שמא יטה, תירוץ איז, כ'האב מבטל געווען די חשש פון שמא יטה, ווען ס'איז דא א נר המותר, אפילו ס'איז דארטן דא נרות אסורים אויך, די חשש פון שמא יטה איז נאר ווען ס'איז נאר דא נרות האסורים, אז ס'איז דא נר המותר האב איך שוין נישט קיין חשש פון שמא יטה, און פארדעם שבת חנוכה, הגם אז איך מעג הנאה האבן פון די חנוכה ליכט, און די חנוכה ליכט איז אזעלכע פתילות וואס איז א פראבלעם, איז אפשר וועל איך גיין און מתיר זיין, ניין, ווייל איך האב א שמש וואס איז א מותר, ס'איז דא מותר מיט אסור מעג איך הנאה האבן פון אלע צוזאמען, איך בין נישט גוזר שמא יטה. איז אויב דאס איז די מקור פאר די גאנצע הלכה פון די מרדכי, פירט אויס די חפץ חיים, ושמע לו אינו מותר להשתמש בנר חנוכה, כי אם כשהנר כשר עומד אצלם. מען פירט אויס די לעצטע דריי שורות אין משנה ברורה, דארט איז דאך אלעמאל די שמש לעבן דעם, ווייל די טעם ההיתר ווען איך איז נאר ווען איך האב עס לעבן דעם, אזוי בין איך נישט נהנה פון די נרות חנוכה, איך בין נהנה פון די נר הנוסף שמדליק בצידו, איך נעם א ספר איך לייג עס לעבן די מנורה, פארוואס מעג איך? ווייל די שמש איז דארטן דא. און די זעלבע זאך ס'הייסט נישט קיין ביזוי מצוה ווייל די שמש איז דארטן דא, ווען די שמש זאל זיין אין א צווייטע צימער העלפט ער גארנישט. קומט אויס די גאנצע מקור אז ווען ס'איז דא אסור מיט מותר מעג איך הנאה האבן פון די אסור איז פון א פלאץ וואס די ליכט איז גלייך לעבן דעם, איז א ראיה אז די גר"א האט געלערנט אזוי ווי די אליהו רבה אז די היתר נאר ווען ס'איז לעבן דעם. דאס איז דער משנה ברורה'ס חידוש. וכן בספר קרבן נתנאל מחמיר כשעומד בחדר אחר. קומט אויס אז ס'זעט אויס אז די משנה ברורה האט מער אנגענומען אז די היתר איז נאר געבויט אויב ס'איז אין די זעלבע פלאץ. די צווייטע חידוש אין הגהות מרדכי איז געווען אז איך מעג נוצן די נר האסור אויב איך קוק א זאך וואס איך קען זיך עצה געבן אן א נר אויך. גיט ער א דוגמא כגון לשכב בחדר, עס הייסט ער האט הנאה פון דעם נר אבער מען קען עס טון אן דעם נר אויך, ער רוט זיך אפ אין דעם צימער. אדער נאך א דוגמא או למשוך יין מן המרתף, דאס הייסט ער גייט ארויס נעמען וויין פון דעם קעלער דארטן דרך כלי, או למשוך יין מן המרתף והיינו דרך כלי שקורין הון או ליבו בלשון אשכנז, אבל לא דרך ברזא, דאס הייסט ווען ער נוצט אזא סארט קראן, אלס איז שוין אויסגעשטעלט דו דארפסט נאר אונטערלייגן, איז דעמאלטס איך קען עס טון אין די טונקל אויך. אבער אויב ס'איז א ברזא מיינט אז ס'איז דא א לאך און ס'איז אריינגעשטאפט מיט א שטיקעלע האלץ, און איך וויל ארויסנעמען יין דארף איך גיין ארויסנעמען די ברזא און די יין רינט, איך מוז זען וואס טוט זיך דארטן מוז איך האלטן קאפ, איך קען דאך נישט שפירן איך מוז זען וואס טוט זיך, ביי א קראן קען איך שפירן מיט די האנט וואו דאס איז, ביי א לאך וואו ס'רינט און שפעטער קענען גוט פארשטאפן און דאס דארף מען האבן אביסל ליכט. איז דאס איז א דוגמא אז אויב ס'איז א ס'איז אין אזא סארט מצב וואס איז נישט דרך ברזא נאר ס'איז דרך כלי, דעמאלטס מעג איך עס טון אפילו ווען ס'איז יא דא א ליכט, ווייל איך וואלט עס געקענט טון אן דעם ליכט אויך. יא. איז געשטאנען ווייטער מותר לעשות אפילו אצל נרות האחרים, אליהו רבה פירש דווקא כשיש על כל פנים נר אחד כשר בבית, שעל ידי זה מותר אפילו בחדר אחר. איז דא א געוואלדיגע חידוש דא אין סעיף קטן ז'. אז דער גאנצער חידוש פון הגהות מרדכי האט אליהו רבה געוואלט לערנען נאר ווען איך האב צוויי מצבים וואס זאלן ברענגען לידי קולא, ערשטנס איך האב עפעס א נר אין די שטוב און דאס איז א היכר, און צווייטנס יעצט איז עס אין א פלאץ וואס איך דארף בכלל נישט קיין ליכט, אז איך האב ביידע זאכן צוזאמען יעצט מעג איך. דאס איז דער אליהו רבה לשיטתו, ווייל דער אליהו רבה לערנט אז ווען איך האב א נר אין א שטוב העלפט עס נישט, איך דארף ס'זאל זיין אין די צימער, אויף דעם זאגט ער, אבער אויב עס איז א זאך וואס אפילו אין די צימער אליינס וואלט איך עס געקענט טון אן קיין שום ליכט, איז סיי איך האב א היכר אין א אנדערע צימער, און סיי אין די צימער אליינס וואלט איך עס געקענט טון אן קיין שום ליכט, נו, דעמאלטס לאז איך. אבער אנדערע, אבל שאר האחרונים זאגט ער פירשו דאפילו אם אין נר כשר כלל, ומותר לה יש אומרים הזה. יא, דאס הייסט בעצם, דער אליהו רבה לערנט אז די צוויי דוגמאות אין הגהות מרדכי דארפן זיין מצורף איינע מיט די צווייטע. אם יש נר אחד מדברים המותרים אין די שטוב, און ס'איז געווען אין די צימער שייך צו טון די פעולה בלא נר, דעמאלטס מותר לעשות אפילו אצל נר, דעמאלטס דעמאלטס מעג איך נוצן די די אור פון פון דעם נר האסור. אזוי בעצם די אליהו רבה געלערנט. יא. און יעצט ווען ס'איז האסט א נר אסור לעבן דעם נר המותר איז דא נאך א אופן וואס מען מעג. יא אבער די אנדערע אחרונים האלטן אז ניין אפילו ס'איז נישט דא קיין נר כשר כלל אויב ס'איז א זאך אזוי האלטן זיי בדעת המרדכי ס'איז א זאך וואס איך דארף נישט האבן קיין ליכט מעג איך עס מעג איך נוצן דעם אור פון די נר האסור. משנה ברורה סעיף קטן ח', בדיעבד האט מען געזאגט אז בדיעבד מעג מען הנאה האבן, בדיעבד זאל מען זיך פארלאזן אויף די הגהות מרדכי. זאגט ער ואם יש נר אחד כשר ועומד אצל נר פסול, כתב המגן אברהם דמותר להשתמש אפילו שלא לצורך שבת. דער מגן אברהם האט געלערנט אז אויב איך האב איינער לעבן די צווייטע, דעמאלט דארף איך נישט אנקומען צו די בדיעבד, דאס הייסט דער רמ"א האט גערעדט ווען די נר הכשר איז אין א אנדערע צימער, און דעמאלט זאגט מען נו, נאר לצורך שבת. איז דער רמ"א האט געזאגט נאר לצורך שבת ווייל ס'איז דא א מחלוקת, אבער ווען ס'איז איינער לעבן די צווייטע, דעמאלטס אלע זענען מודה אז מ'קען זיך משתמש זיין לאורו, ס'איז נישטא קיין חשש פון שמא יטה, און אויב אזוי דארף איך נישט זאגן נאר לצורך שבת. פירט ער אויס, דלא יהא אלא נר אחד בלחוד. דאס הייסט, ס'איז דאך מותר להשתמש לאורו, און וואס דארף איך דערלייגן אז ס'איז דארטן דא אור פסול? אז ס'איז דא איינער לעבן די צווייטע, פארוואס טאר איך עס נישט נוצן? וכמו שכתב סימן רע"ו סעיף ד', דארטן רעדט מען א נר וואס א גוי האט אנגעצונדן לצורך ישראל, איך טאר נישט הנאה האבן פון דעם. דארטן שטייט אז אויב ס'איז דא נר שדולק בבית הישראל, און די גוי האט פשוט אנגעצונדן נאך איינער, דעמאלט מעג ער זיך באנוצן דארטן, ווייל ס'הייסט נישט כ'האב הנאה פון די נר פון דעם גוי, זעלבע זאך דא, ס'הייסט נישט בכלל כ'האב הנאה פון דעם נר האסור. יא, עיין שם ועיין בביאור הלכה, וואס לויט די גר"א איז וואלט ער געזאגט קומט אויס אז דא איז אויך נאר לצורך שבת, והיינו דווקא פירט ער אויס להשתמש כשכבר הדליק. ובטעם דכיון שיש נר כשר שמדליק יפה תו לא אתי להטעות. דאס איז אלץ בדיעבד די גאנצע נושא אויב ס'איז שוין געשען, אבל אין להקל מטעם זה להדליק לכתחילה נר כשר עם פסול. דאס איז דער מגן אברהם וואס לערנט אז ווען ס'דא נר אחד כשר ווארום יעצט נר פסול, ס'מיינט נישט מ'זאל עס גיין טון, ס'מיינט אויב ס'איז שוין געטון מעג מען הנאה האבן פון דעם. סעיף ב', זאגט דער הייליגער מחבר, און דאס איז א אפענע גמרא אין מסכת שבת, נאכן לערנען אז מען דארף נוצן דווקא נרות וואס ס'ברענט גוט, זאגט דער מחבר כרך דבר שמדליק בו על דבר שאין מדליקין בו, דאס הייסט אז ער האט צוזאמגעלייגט צוויי זאכן, איינער איז א גוטע און איינער איז א שוואכערע, ס'הייסט ער האט צוזאמגעלייגט לאמיר זאגן צמר גפן צוזאמען מיט שערות, ער האט צוזאמגעשטעלט צמר מיט מיט בגד שש, דאס הייסט איינע פון די ערשטע רשימה פון די מחבר סעיף א' און איינע פון די אנדערע רשימה, איז די הלכה איז אז ס'ווענדט זיך, ס'איז די גמרא אין מסכת שבת פרעגט א סתירה, איינמאל שטייט אז ס'מותר איינמאל שטייט אז ס'אסור, און די גמרא ענטפערט אז ס'ווענדט זיך, אם נתכוון להעבות הפתילה כדי להוסיף אורה, דאס הייסט ער האט זיך געוואלט דיק מאכן די רמ"א פירש לעשותה עבה, ער האט געוואלט האבן א בעסערע פתילה, דעמאלס איז אסור, ווייל דעמאלס נוצט ער דאך סוף כל סוף א פתילה פון די זאכן וואס זענען אסור. ואם נתכוון להקשות הפתילה כדי שיהא עומדת ולא תשלשל למטה, אבער אויב ער האט נאר צוגעלייגט פון די אנדערע זאכן, ער האט עס געוואלט האלטן שטייף, ער האט געוואלט ס'זאל זיך קענען האלטן, דעמאלס איז מותר. דאס ווענדט זיך וואס איז די סיבה פארוואס פארוואס דו האסט צוזאמגעקלעבט די צוויי זאכן. ומטעם, דאס איז די גמרא'ס מסקנא און דאס פסק'נט דער מחבר. ומטעם זה פירט אויס דער מחבר, איז צוליב דעם מותר לכרוך דבר שמדליקין בו על גבי גמי או קש, כדי ליתן הפתילה בעששית, מענטשן פלעגן זיין רגיל צו טון אזא סארט זאך, זיי נעמען א גוטע פתילה אבער ס'האלט זיך נישט גוט, וואס זיי פלעגן טון איז אז זיי פלעגן צולייגן א שטיקעלע קש זאל עס האלטן, קען אסאך מאל זיין א בוים, א נייע פרישע ביימעלע וואס מען פלאנצט איין, מען לייגט א קש דא, מען לייגט דארטן א קיינע, מען בינדט עס צו, אנישט פאלט ער אראפ, ער האלט זיך נישט גלייך. היינטיגע צייטן זיי מאכן די פתילות מיט כל מיני עניינים ס'זאל זיך האלטן, ווייל אנישט האלט זיך עס טאקע נישט. איז זיי פלעגן נוצן א גמי או קש, אז אויב די סיבה איז נאר כדי ס'זאל קענען האלטן הויך עס זאל נישט אראפפאלן, דעמאלטס האט מען נישט גוזר געווען, דעמאלטס איז בסדר. זאגט דער רמ"א, נותנין גרגר של מלח, ס'איז א רמב"ם דער רמ"א, מען מעג לייגן א משהו פון זאלץ, אדער גריס של פול, דאס הייסט א גרעינים פון איינע פון די קטניות און מען לייגט עס אריין אין די שמן על פי הנר בערב שבת, ווייל דאס העלפט כדי שיהא דולק יפה בשבת, מען מעג עס טון, מען וועט שוין זען אין די משנה ברורה וואס איז די תועלת פון דעם פראקטיש. לאמיר זען נאכאמאל, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ט', אויב א מענטש האט צוזאמגעלייגט א פתילה המותרת מיט א פתילה האסורה צוזאמען, ווענדט זיך עס. אם נתכוון להעבות הפתילה כדי להוסיף אורה איז אסור, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ט', אף דעתה יעצט על ידי הכריכה האור נאחז ומאיר יפה ולא אתי להטעות, אפילו הכי אסור, גזירה שמא ידליק בו לבדו. דאס הייסט, ס'איז באמת א מחלוקת אין די פוסקים און די משנה ברורה נעמט אן אזוי. אז ווען דער מענטש האט כורך געווען דבר שמדליק מיט דבר שאינו מדליק, און דו זאגסט אז אויב דער מענטש האט אינזינען געהאט ס'זאל זיין שטערקער איז דאס אסור, איז דא לכאורה א קשיא. פארוואס? ווייל דזיל בתר טעמא. וואס איז די גאנצע פראבלעם פון נעמען פתילות וואס ברענען נישט גוט? ווייל ס'ברענט נישט גוט און ושמא יטה. נו, איז אויב ער האט עס צוזאמגעלייגט איינע מיט די צווייטע און צוליב דעם וואס איז אויך דארטן דא א חומר וואס איז א גוטער חומר ברענט עס זייער גוט, און פארוואס דארף מען עס אסר'ן? סוף כל סוף ס'איז נישט דא קיין סיבה. אויף דעם זאגט די משנה ברורה, דו ביסט גערעכט, אבער איך האב א גזירה, אזוי ברענגט די רא"ש, אזוי שטייט אין די ראשונים פשט אין די גמרא, אז מענטשן ווילן מדליק זיין נאר מיט די זאך וואס טויג נישט, איז צוליב די גזירה האט מען געזאגט אז אז מען טאר נישט אנצינדן מיט דעם, הגם אז טעכניש ברענט עס 100% בסדר. יעצט אויב לכתחילה האט די מענטש נאר געוואלט שטייף מאכן די פתילה, דעמאלטס איז בכלל איז מותר, אפילו מדליק שניהם יחד, אפילו ווען ביידע ברענען פעסט, דכיוון שאינו מכוון לפתילה להדליקו, ער דארף נישט, ער מיינט נישט די אנדערע פתילה, ער וואלט גענומען א גמי, ער וואלט גענומען עפעס וואס ברענט בכלל נישט, ער דארף סך הכל אז ס'זאל עס האלטן, צוליב דעם איז דאס נישט קיין חלק פון די גזירה שמא ידליק בו לבדו, ווייל ער האט עס נישט גענוצט אויף הדלקה, פאר דעם מעג מען. דער רמ"א האט צוגעלייגט אז מען מעג אריינלייגן גרגר של מלח, די מלח האט א תכונה, לפי שהמלח צולל את השמן, ס'מאכט די שמן זאלן זיין מער פליסידיג, און דאס מאכט שתמשך אחר הפתילה, איז דאס מעג מען אריינלייגן ערב שבת, שבת אליינס נישט, אבער ערב שבת מעג מען עס אריינלייגן, און די זעלבע זאך מעג מען אריינלייגן א א שטיקעלע קטניות, גריס של פול, מעג מען אריינלייגן, וואס איז די תכלית פון דעם? כדי להניח הפתילה עליו. איז איין מהלך וואס עס שטייט אין די מפרשים, דאס ברענגט ער בשם די לבוש, אז די תכלית פון דעם איז אז ס'זאל זיך האלטן פשוט, דאס איז דומה צו א גמי וקש, די פתילה זאל קענען זיין אויף דעם, אבער בתוספתא פרק ב' איתא טעם העושה כן מפני שהוא שואב ודולק. דאס הייסט אז די עיקר תכלית וואס דער מענטש האט פון דעם איז אז ס'מאכט אז ס'זאל די פייער זאל ברענען מער פאמעליכער און ס'זאל קענען ברענגען לענגער, ס'זאל קענען ברענען לענגער, אבער על כל פנים מען מעג דאס טון ערב שבת, פארוואס מעג מען עס טון? וואס וואלט געווען די נידון? איז דא די נידון איז ווייל למעשה קען זיין אז ער איז גורם הבערה בשבת, די תשובה איז אבער דו טוסט עס פרייטאג, יא. עד כאן.